Tá óra nám sa ghuitinis, mar sin sisús díreach tá siardach a gúilí réile go le casa. Seo óra na bó, agus sé Tomás Mac Eoin a chumatóir anseo. Éistí chéadhair agus féit sa cún hors chumadára geall, bhfuil ré. Zaire mar madin is chuim ma blá na bó. Zaire mar madin is chuim ma blá na bó. Oh yeah. O chuim ma blá na bó. Cad a chialann sé sin na blá na bó? Mat is a gire? Baine all go tíirech. Rís, bhfuil ré? Zaire mar madin is chuim ma blá na bó. Zaire mar madin is chuim ma blá na bó. Oh yeah. O chuim ma blá na bó. Amwa. Chéad bhéir selle. Cuimre, éistí chéadhair. Óran a seanó sa chasin chaoi-foghlaim gon wó. Hálatí a baine is víse sásta go leor. Oh yeah. Ó víse sásta go leor. Pastor haine na hóran sin is mó. Haine mar hálatí baine bheith baine ece ró. Mumas ré. Ríist? Óran a seanó sa chasin chaoi-foghlaim gon wó. Hálatí an baine is víse sásta go leor. Oh yeah. Ó víse sásta go leor. Bas tú tímas ceann bháin eile. Éiste dasach. Ach a sin tháinig arú, ó arú a naisteach mó. Thosa sí a bleastal is ní hálatí a bhaine níos mó. Oh no. Ní hálatí a bhaine níos mó. Waitan, cad a hála? Thos an mó i bleastal nó carta agus ní ra sí sásta baine be hála. Mas tú, cad a hála de? Ní le sein fós. Ach casamúid in bhéirta sin a ríist in éintí. Ach a sin tháinig arú, ó arú a naisteach mó. Thosa sí a bleastal is ní hálatí a bhaine níos mó. Oh no. Ní hálatí a bhaine níos mó. Bes an gomid cheers casamúid i sin ar fad. Ítach. Bhfuil muid ré, daire mar maidin. 1, 2, 3. Zaire mar madin is chuim ma blá na bó. Zaire mar madin is chuim ma blá na bó. Oh yeah. O chuim ma blá na bó. Óran a seanó sa chasin chaoi-foghlaim gon wó. Hálatí an baine is víse sásta go leor. Oh yeah. Ó víse sásta go leor. Ach a sin tháinig arú, ó arú a naisteach mó. Thosa sí a bleastal is ní hálatí a bhaine níos mó. Oh no. Ní hálatí a bhaine níos mó. Ach meas tú, cad a chuir as go mó, cif agur sub sí tála baine. Meas tú. Ní le sam camid leanachta raigs chuid eile gon tórann sin ólan lá cíns eile.